við áhyggjurnar laus en nú. En allt er hér á eina veginn, í átt til fóldar vatast. Nei, blessaður, svona sæll. Gaman að sjá. Já, hæ. Pabbi, hvað er fatskjörinn? Æja, það bilaði, við fæðið ekki aftur fyrir eftir mánuð. Æ, styrir ég þess með að borða? Nei, ég nota bara netið. Man ég munast líka.